Ani jaga tongmani rubber bagan kisa tongmani bo tei rokno phalwi yogwi jito ses khlai nai phiya GB o thangwi. Ta doctor sabo kidney somosya hinwi ta erokom chikitsa khlainani kebo jiti bo kwrwi. Maya doya nangkha ano kisa sahajyo khlai di. Laithanai salo chwng norokno khoroksa mwnai Pinky Tripura ni ekdom kharwma sisa birman manjagwi tongmani a kok sawi khwna rwkha. A video no baksa luku nukha tei baksa nukya bo tongna. Haiphano tabuk chwng o video jaga kisa sa sai rwmano. Mwnai Pinky Tripura cherai jora class 1 simi class 3 jora kaham kwrwng khe pori phaikha. Phiya ba jora salsa mwnai Pinky Tripura atomsa bohok sajagwi sak hamya kwlaimani bachai maliya. A bagwi nukhungni buma bupha borni bwsajwk Pinky Tripura no Agartala ni sakham nogo twlangwi doctor nairwi phuru a jora sawi mankha Pinky Tripura ni kidney tei liver nosto wngkha hwnwi. Doctor ni khugo abotwi kok hwnwi buma bupha uansukma kotoro kwlwgwi nukhungni je manwi tongmani joto phalwi a rang baino Pinky Tripura ni sak nairimang rang rok paibaikha. Haiphano tei tamo sachinai jora le kebono nasingya. Mwnai Pinky Tripura ni sak hamya teibo bariwi tini 4 April salmari phung 11ta ono e hayungno yakarwi kwlangkha mwnai Pinky Tripura, rest in peace. O belaino kharwma sisa amswk cherai 11 bosor se kidney tei liver nosto wngwi thwi thana nangjakha. Twma kwpal hamya bo sani tubuma kwlaikha kharwksukha mwnai Pinky Tripura ni abotwi kokrokno khwnawi. Mwnai Pinky Tripura thwiya swkang sak hamna muchungjagwi bini ama babuno bwkhani kokrok sai naijao. A bagwi bini ama babu laithani salono joto lukuno social media nukjagwi yak bai khulumwi chubachu bo sani naijakha bwsajwkno hamrwna muchungma bai kisasa chuba baidi hwnwi. Phiyaba kubui kokle abo se jotono jani jani nukhungo problem wnglai tongma dartwi rang kwrwini joraba baksa luku chubai mano baksa chubai maya bo tonglaijao hai diba. And tini 4 April salmari phungo hinkhaino mwnai Pinky Tripura o naithok swngcharo yakarwi kwlangkha. Yagulo nukhungni borok tamo wnglai tongkhana norokbo kaham kheno saimankhana. Paithago chwng abono sachinai, o amswk cherai kahama sabo uansuk bono atwi wngnai hinwi abono kokni kok kaisa sajakmani tongo, jorale kebono nasingya. Swrapsano kaham tei swrapsani bisingono mungsa mungsa hamya wngwi bo thangmano. Chini life rok mungsa guarantee kwrwi, tabukni bagwi video amswk jorano malai phini norbai next video jaga.